udah kan jahi di dulu udah kan jahi udah apa sih tăng puliano sini media hambai ya faru sung tini pai sak hamnogo sung kaijaka tan himala sung angkoksa tipa motoni adong asam bari hal hal nenggoi an bumung kai trisit deburma tei an logi tongo sini posin jamosrone vice chairman manuk deburma tei logi tongo sini takuk niren deburmani bini busla akra sung tini pai sak hamnogo sung paima karon kabono sini takuk niren deburma bini sak suri belake hamia bo paralysis nongjak bini yak yasa yakung yasa kichepan lori mia aun bagai sung khnawoi sung sini bukharok tongkhe bagai sung bono kari ni bisingtui sung sini bogar ni bisingti kai sung bono kihisa subona hini phaijaka tei bono sung bisi kobang rimi phara angku seki chimse lekha tei sanamo sung hangka kai busakango bono je choi manai rok je kha ganang mai ganang rok bono subona bagai sung koyo bini sak sori rok tebo kaham kai treatment khaimana bagai sung bono choi makai belake hanai aba haine sung sini lugurno komongo asuno hambai bobo gra ilokthong teba muthai ilokthong hambai